Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA de Mog bagi loi baza asé de endilla kessú Mongdur hóbor. Yar baade Malaysiar immigration or torfóttu 500 hañsé hañsé manúic ókkolore sek gorí cót cót maincóre dóijje de inor babote. Yar baade Bangladecor hókumotor torfóttu bála maincór sonna dóijje, cótan ókkol, dabai biyari ókkol dóijje de inor babote yó kessú hóbor asé bái enol. Te incállah zainto sóddin hoilé video re gura fúniba, incállah añí bari bari gorí zanabálla kucíc goijjum. Aziya tarík óilde 5 tarík August 2025, aziya din óilde mongolbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde añárar Arkanor Mongdur hóbor. Buijjó niya? Te Mongdur mazé yiántu warawari hoggúa endilla Mog bagi ókkolor daidhongor ókkol zai zaiyóre Mongdur mazé farailla Ruáingga ókkolore dahái miting ókkol goijjé hoódde zana giyé. Miting ókkol inor mazé hotá beca beci hoiyé de asé, kintu hokkán hotá onoráre añí zanai. Endilla goto hailla Mongdur tounor mazé eriya ziyán niki Ŋarekua asé de asé, yíanor mazé endilla Mog bagi ókkolor boro, yar baade Mog bagi ókkolor ziín kere commander ókkol asé de asé, theram ókkolor iín óite endilla aró Mog bagir politician ókkol miyé zuaiyóre zaiyóre goto hailla endilla añctó hañsé hañsé dhái giyé buli hoór miting íbar mazé dhaikké de, ziínor mazé Mog asé, Murung asé, baade Mara, Marmane Mara hoódde iín asé, ar Ruáingga Musolman óite, Hindu óite, Kami óite, aró dhoilla boroilla miyaiya zuaiya eriya dhaki baade endilla hoyek dórmor manúic ókkol dhaki baade Mog bagi ókkole hoiyé de, hóde tuáñra hóde añára ere hóde support goró, buijjó né? Yar baade ziín niki hóde kaida kanun banai de asé, iínore hóde mano, yar baade hóde añárar fúañti mili zuliyóre hóde tuáñra ham goró, buijjó né? Te añára hóde endilla 20 bosóror bútore hóde mani ki nohó, endilla ziyán niki Arkan state asé de asé, ítara Arkan firi nohoiyóre estemal gorí ruwa. Yíanore Singapuror dhoilla endilla mani ki nohó, beci develop mani country banai félaibo ítara en hoiyóre Ruáingga koumore hoór bóli. Buijjó né? Yar baade aró sáñte sáñte hoódde, ítara endilla mani Ruáingga ókkol tuañgora zaibou goi, mani Arkanor mazé mosjid asé de iín dhoilla boroilla ekká ekká beca beci báil ókkol endilla beca beci báil ókkol di baade Mog bagi ókkolor torfóttu hoiyé de, agor zodi hóde Arkanor hóde Rakhine firi hóde tuáñra unnoti soódden hóde hoilé, develop country banaite bolla soódden hoilé tuáñra hóde Arkanor mazé ziín niki hóraf ókkol asé de asé, iínore hóde hámaka mani saf gorí féla foribó Arkanottú, añára bekkúnottú mili zuliyóre hóde. Buijjó niya? Te haré saf goríbo hoódde ítara ya? Hóde añára hóde mani bekkúne mili zuliyóre hóde zibá niki ARSA hoódde asé, ARSAttú hóde añáráttu dure táka foribó, ARSAr mazé nogóla foribó, ARSAre support nogorá foribó, ARSAre modot nogorá foribó. Yar baade hóde ARSA zodi hóde endilla hóde honókkan farar mazé góli lukai táikke, honókkan farar mazé góille hárattú hára fóoron hóde Mog bagire mani ere hóde tuáñra hóde information hóde zanaibá. Buijjó né? Agor zodi hóde endilla ARSA zodi farat góille de tuáñra dikkó den hoódde hoilé, ze honó kisímor activity goródden hoódde hoilé, hóde añára hóde mani tuáñrar loiyóre hóde bála suluk nogoríyum. Yáni ARSA Mog bagi honókkan farat góille den hoilé, farailla maincór loi Mog bagi ókkole honó bála suluk nogoríba en hoiyóre Ruáingga koumore domki diyóre hoódde. Buijjó né? Yar baade hóde añára hóde tuáñra farailla manúic ziín niki asé de asé, iínore hóde añára hóde tuáñrare farattú neelai dim hóde. Buijjó né? Yar baade hóde ziín niki tuáñra Musolman ókkol ziín niki asé de asé, tuáñrattú hóde dukkót tokolifot ocántir mazé táka foribó, en hoiyóre Ruáingga koumore domki di di diyóre hoór bóli. Buijjó niya? Yar baade aró hoódde hóde añára hóde yáto ULA hóde endilla ARSAre nodhorai hóde, ARSAre hóde añára honó nobáfi, buijjó né? Toi ARSAre kiyólla lagedde, aró ítara hoódde ya, buijjó né? Te ARSA hóde kessú no hóde er muúntu, buijjó né? Te añára hóde hóde hámla gorí óre hóde endilla military ódde hóde endilla neelai diyé hóde, buijjó né? Te hóde ARSA ki óiye de, buijjó né? ARSAre hóde añára hóde endilla mani bair goijjum, en goijjum, on goijjum, añára ARSAre nodhorai. Endilla dhoilla bodhoilla beca beci domki ókkol di Ruáingga koumore hoór. Buijjó né? Toi ehón osol hotá eite bái enol Mog bagi ókkole Ruáinggar adde oinno oinno koumore miçá bair ókkol di diyóre. Te ín dhoilla bodhoilla goríyore mani Rohingya koumor hotá, Rohingya koumore céc gorabon, dhoilla bodhoilla gorabon. En no dekí ARSA hoóde fati íba alhamdulillah Allar rahámot loiyóre, tuáñra hoibáre hottó zara goille de, Mog bagi ókkole ARSAr kessú gorí no fare. Buijjó né? ARSA asé de zaga ókkolor mazé Mog bagiye zaite dhora. Buijjó né? Mongdu Busidongor mazé, kúsusan Mongdur mazé ehón Rohingya ókkol, decítta manúic ókkol homi zon gúnor zoriya rasta rasta hañsar mazé zol zol ói giyé goi. Zaga bazagar mazé ARSA ye endilla mani ki nohó, ARSA ye ziín niki Mog bagi ókkolore hámla goijjé dé asé, yar age beca beci Mog bagi ókkole awam pablik or sónna dóri rastattú aá-za goré, buijjó niya? Te ARSA zoriya Mog bagi ókkolor zina háram ói giyé hoó dé endilla ói giyé goi, aá-za gorí no farer cúndor gorí, honókkan gáñthir mazé cúndor gorí gúm zai no farer, buijjó niya? Te honókkan kessú gorí no fariyóre iín dhoilla boilla drama ókkol iín gorédde eriya. Te ítara tháijje dé mesal dedde military re ítara saf goijjé hoiyóre, military re ítara ki saf goijjé, military loi ki lorai goijjé dé? Buijjó né? Onora bekkúne hoi faro, fura duniyaiye hoi fare. Te Arkanor endilla zaga bazagar mazé zaiyóre, gáñthi ginóre sairó dhákottú Mog bagi ókkole gíriyóre boi táikke military re aá-za goittó no diyé. Ba ítara waiccá taiccá hodin táki faribó óre. Te fisóttu dóla botha dóri dóriyóre Mog bagire gosái diyé gáñthi gin. Buijjó niya? Te ARSAr ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítara Mog bagi ókkol duwá tinnúa ARSAr membore cót cót Mog bagi ókkolor loiyóre bol kélai dé endilla ARSA. Buijjó niya? Allar rahámot loiyóre ARSA zeçé asé dé asé, éçe Mog bagi ókkole zaite uddúa dhorar, dhora no hoiyóre luma no uddúa za. Buijjó né? Mog bagi ókkole saite bóliyóre ARSA loi sói sói lorai goríyóre azad goittó bóli, saf gorí faittó bóli, etodine ARSA ttu fúrai zagói faittó. Buijjó né? Lekin Allaye ARSAre dur powerful banaiyé, e Mog bagi ókkolor tabahi borbadi ibá aibó dé. Buijjó né? Te hás gorí Rohingya koumottú yián buzá foredde, Rohingya koumor ducmon honnúa, dustó honnúa. Mog bagi ókkolor hotá fúni fúni zodi Rohingya koumor tale tale fállo uddin hoddé hoilé, already cótkara 60, 80, 90 foicá Rohingya koumore Arkanottú saf gorí felaiyé Mog bagi ókkole. Buijjó né? Dece bidece zaga bazagar mazé duñrai diyé. Te ar kessú ziín niki baki asé dé asé, farar mazé, dhoilla boilla zagar mazé, íinore Mog bagi ókkole gulam hísabe estemal gorédde tuáñrare. Eggúa thaim aibó, tuáñrare yó saf goríbo dé Arkanor mazé, eçé honó musolman táibolla, táito no dibó Mog bagi ókkole. Etolla bóliyóre gairot ola Rohingya uddin hoddé hoilé nizor zobin, nizor fara keéngorí loiyum dé, kucíc yián goró. Mog bagi ókkolore Mog bazi no banaiyó. Bazi ókkole iíne tuáñrare sirif, mani ki hoó dé, thaimor uore gadáre baf bana de tuáñrare sátolla. Yar baade Bangladecór hóboror mazé kessú Rohingya refugee kemor mazé bála maincór sónna dóriyóre cótanor ham gorédde, Rohingya koumore adde Bangladecóre tabah gorédde, endilla kessú hóbor nelai onora fotut dekódde manúic ókkola. Iín sirif itará no, endilla aró beci asé. Háire, añí oinno zonor hotá no hoi, age iínor hotá hoi. Eçé duizon ziín niki dóla dóla bazu gat diyóre, bála maincór sónna dóriyóre, lamba lamba dari rakíyóre, dhoilla boilla gorí dekódde asé yá. Ítarar muúntu ziín niki asé, iín Bátor Musa buli thári ibá saiyó. Yabar Musa, Yabar Musa iín. Buijjó niya? Te iínor babote Bangladecór beca beci midiya ókkolor mazé lamba lamba goríyóre leikké, kessú iye barí gorí leikké, ar kessú iye Rohingyar beca beci bonnai ókkol goríyóre leikké dé asé. Te ziín niki bonnai goijjé dé asé, iín honó añárattú fúnte bonnai de, lekin asól hákikot. Buijjó né? Háir kiyá no zane hon. Eçé ítara hoódde, endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla duty gorédde thaimor mazé, Cox's Bazaror mazé eriya, buijjó né? Te eçé duwá Rohingya dekódde ítarare endilla sek goríyóre luwat faiyé dé endilla uggúa átor bekor mazé ítarattú 10,000 gúa hañsé hañsé endilla yabar dabai ókkol luwat faiyé. Buijjó né? Eçé ekzonor nam bóle Muhammod Ayas Uddin, 27 bosór, ar ekzonor nam óilde Jabed Hussein, 35 bosór. Buijjó né ziya? Te ítara ziín niki dabai logiyé goi dé asé, íinore endilla bunda bañdí Bátor Musar dhoilla gorí, endilla gorí óre logiyé dé eriya. Buijjó né? Eçé ekzonor nam Muhammod Ayas Uddin, 27 bosór hoóidde, ítar bafor nam bóle Muhammod Shafi Alom. E kemp óilde Kutub Alomor mazé kemp hát hoódde yíanor mazé eriya, buijjó né? Yar baade ar ekzonor nam óilde Jabed Hussein hoódde, ítar boyos 35 bosór, bafor nam óilde Zokir Ahmod. Íba Zadimurar ziyán niki kemp nombor 27 hoódde asé yíanor. Toi kessú Bangladecór midiya ókkol adde tarár tolottu comment di diyóre hoódde endilla endilla hodún Bangladecór mazé bála maincór sónna dóri jubba golai di, dari laki kuruta golai di, dhoilla bodhoilla goríyóre, mazé mazé ítara lamba lamba gola thaini thainiyóre decót zaa foribó, ikká gora foribó, ikká gorí foribó, bodhoilla hoóde asé. Lekin duniyar asé né nai, bizara bekkún Bangladecór mazé goré, Arkanore kúle ítara no za. Buzí faijjó né? Bolke hoóde, iín hoóde, endilla Rohingya koumor hókolla zetará mehénnot goré dé asé Arkanor mazé, ítara zodi Bangladecóttu zodi Borma, sorry, Bormattú Bangladec za de hoilé nizor familyr siyara saibolla ítara mare. Tobe enol iín midiya ókkole leké dé adde, hóbor ókkol iínor tolottu manúic ókkole comment di di hoódde, iínor babote añí hoóidde ba enol saiyó, buijjó né? Eçé añí honóggua fathir nam nodir, honóggua fathir nam hóraf goríbolla nohoóir. Endila Bangladec Rohingya refugee kemfor mazé beca beci endila hóraf bizara sis ókkol goré de, inor gonsong ókkol asé de asé. Te ítarar ham óilde Rohingya koumoré borbadir mazé rakí baade Rohingya koumor uore tará doddofa baki rakón. Yar baade Rohingyar hókolla ham goródde asé, ítararé decót ham goittó nodon. Bangladecór mazé nizor fuzi aindóre siyara saito aiden hoddé hoilé tarare endila maron. Inde hoddé inde honó golti no, añára endila beca beci añára tuáñra bekkúne dekír. Honóggua Rohingya koumor hókolla mehénot gorédde Arkanor mazé endila manúic ailé mottor endila hodún maincóre ítara maillo de asé, dóri dilo de asé, zin biyari, dabai biyari ókkol asé ine. Te buijjó né? Te dabai biyari namor manúic ókkolor bútore beci bála bála maincór sonna dóro. Buijjó né? Kessú nizoré moloi nam diyé, kessúye hofisor nam diyé, kessúye mastoror nam diyé, buijjó né? Ar kessúye hed mazi, kessúye said mazi nam diyé. Endila gorí goríyore mani ki nohó Rohingya koumor borbadilla bóliyore kéladde. Te aziya zin niki endila biyari gorá asé de asé, dabai biyari, nica, dalali, duniyar asé de hórafi. Hár ek kisimor manúic ókkol laiggé Bangladec Rohingya refugee kemfor mazé aksoriyot. Bura bura maincé hoicca hoicca zer hoin loi loiyore endila TikTokor dhoilla boilla zagar mazé cuma cappi di diyore endila, mani ki nohó sibi dóra dóri diyore endila gorí video ókkol neladde onora dekór. Buijjó né, din bodin, din bodin Rohingya koum hondila borbad ói zargói de hoddé hoilé bazi ól. Buijjó né? Háire añí beca bála nosarí, maincóttu duk laibo hoito sailé. Te ekkán Malaysiar hóbor accíl, ar bar hoiyé mone yián ar ekkán hóbor asé.